Ou te faatalofa foi i le maimoaga o le ta atunuu i lenei foi ua faapena ona tatou feiloai i le ogatotonu o lenei vaiaso i le tatou polokalame masani o update o mea o lo o faapena ona tutupu i Samoa nei e alo mai ia o se faaopoopoga lenei o le tatou polokalame. E muamua atu i le faamasinoga, ua amata suesueina i le aso ia molimau o le mataupu e pei ona tuuaia ai se tasi o tama talavou e suafa ia Taala Tiasi Tailo, o lo o faapena ona tuuaia ma molia i le moliaga o le fasi o le tagata faamaimoaina. I le tulai ai ma le fofogaina o le molimau tuugutu a le Susuga Tagaloa Tele Aperila mai le afioaga o Puapua o lo o alaala ma papaaao i le afioaga o Vaitelefou, na ia taua ai o le po o le aso 4 o le masina o Aperila i le tausaga 2018, na faapena ona ia faalogoina ai le malomaloā ia ma le tulaga pisapisaō o le tulaga o le fiafia o lo o faapena ona faatinoina i le va o lea ua molia le susuga lea ia Taala faapea lea ua faapena ona maliu nei i le faalavelave Susuga Ray faapea se tasi o alii foi e suafa ia Laki, latou ia sa faatino se fiafia. Na ia fesootai atu le Ofisa o Leoleo i Faleata mo se fesoasoani peitai ane e le i tali ifo i le faifaitetele pe tusa o le tea o le itula e 12 e tulai loa se feeseeseaiga i le va o i latou nei. Na tuua e le Susuga Ray ia le fiafia po o le inuga taumafaga ava sa faapena ona faatinoina ma agai ese atu i lona aiga. Na taua le molimau sa faapena ona oso pe agai le alii lenei o Taala i lana taavale ma ia tuliloa ai Ray o lo o faapena ona savali ma ia taia pe soa ai le alii i lana taavale i autafa o le auala. Na ia vaaia molimauina le faalavelave e tusa ai ma le molimau a Tagaloa, na faapena ona toe solomuli mai tua ia le taavale a Taala ma faapena foi ona ia toe taia ona ia tuua ai lea o le nofoaga tonu lea na tupu ai le faalavelave. Na taunuu le molimau ma ia faatinoina ma ia molimauina ai se i tulou le faafofogaaga ma le maimoa mai o le tatou nuu, na gaui uma ia vae se i tulou, e le gata i lea o lona ua ma lona fatafata, na gaui uma ivi e tusa ai ma le faalavelave sa faapena ona faatinoina. Ma o lo o faapena ona faasolo suesuega molimau a le itu o leoleo e malolo ma muta i le aso muamua lenei ia suesuega o molimau, a o lo o faapena ona tapena ia le fomai o le na ia vaaia le taunuu atu o Ray e fofogaina foi lana ia molimau. O le taumaga o lenei faamasinoga maualuga o lo o faapena ona faatautaia le Afioga Fepuleai Ambrose Roma, le Afioga i le Tamaitai Loia ia Unasa Iuni Sapoulo o lo o tulai mo le o lo o tuuaia, le Susuga i le Tamaitai Loia ia Fuifui Ioane o lo o ia tauaveina le pito laau a le itu a leoleo. Ua faalauiloa e le Minisita o Tupe lana Afioga Lautimuia Uelese Afoa Vaai le toe manumalo ai lea o le kamupani a le PPS i le tauofoga e pei ona faapena ona tatala ai avanoa mo tauofoga mo le aumaia lea o oloa tau suauu i totonu o le atunuu. Saunoa le Afioga Lautimuia Uelese Afoa Vaai e tusa ai ma tatou faatalatalanoaga ua faapena ona faamanuiaina e tusa ai ma le iloiloga a le Tenders Board lea ua faapena ona ioeina ai foi e le Kapeneta le toe tuuina atu lea o le avanoa i le kamupani lea latou te aumaia ai pea ia le tulaga o penisini ma suauu i totonu o le tatou nuu mo le 5 tausaga o lo o faapena ona savalia foi mo le latou foi konekarate. E pei ona silafia, saunoa Lautimuia e faaletele nisi o kamupani sa faapena ona tausinio pe tusi talosaga i le avanoa e pei ona faapena ona faalauiloa. Peitai ane i le maea ai o le iloiloga a le Komiti Faafoe atoa ai ma le Tenders Board lea faapena ona autasi ai ma toe filifilia ai le company lenei suauu latou te aumaia le suauu ma le penisini i totonu o le tatou nuu e osi feagaiga ma le konekarate 5 tausaga lona umi. I le malelega a le Afioga i le Ao o le Malo i le aso na faailogaina ai le 62 tausaga o le Tutoatasi o Samoa, na ia malele ai ma ia tuualalo i le atunuu ina ia faapena ona maua le galuega o le galulue faatasi, aemaise o le tuuina atu ma le ofoina atu lea o le lagolago i taumafaiga uma a le Malo aua tapenaga mo le taligamalo lea o le faapena ona alo atu i ai Samoa i le fono taitai o Malo Taupulega lea o le faapena ona talimalo ai Samoa i le masina o Oketopa i le tausaga nei. O lea foi i malelega po o lea foi saunoaga faamanuia le Ao o le Malo le Afioga Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le lua, na ia momoli ai se agaga faafetai i le Tamaitai Palemia, le Kapeneta ma le Faigamalo e tusa ma le foeina ma le tauaveina le sa o Samoa. Saunoa le Afioga a Tuimalealiifano o lo o matauina ma molimauina le tumatie o Samoa e ala i latou faigapaaga ma galuega faatasi e le gata o Malo tuaoi o le Pasefika ae faapea foi le lalolagi atoa. Ua momoli ai lana faamalo ma le faafetai i le Tamaitai Palemia e tusa ai ma le galuega fita o lo o faapena ona tauaveina, ua matauina ai le tulaga maualuga ma le siitia maualuga o le tamaoaiga o le atunuu. Na pai foi le malelega a lana Afioga i le Ao o le Malo e tusa ai ma le saunoaga lauga e pei ona fofogaina e le Minisita o Tupe le Afioga a Lautimuia Uelese Afoa Vaai e tusa ai ma le Tala Faatatau o le Tupe 2024 i le 2025, le tulaga e pei ona siitia ai le tamaoaiga o le atunuu. Ua faapena ona faalauiloa mai i ripoti mai atunuu mamao le tulaga e pei ona le agavaa ai le au Samoa taitofitu le manu Samoa i taumafaiga ma taualumaga e pei ona i ai tapenaga mo sona avanoa e pei ona tausinio i le faaiuga o le vaiaso na se i mavae atu nei i nisi o taamilosaga a le lalolagi e saili ai sona avanoa ina ua ia le ausia le fapito i luga e pei ona i ai le taamilosaga sa faapena ona tausinio ai. Ua faapena ona faalauiloa mai le le maua lea o se avanoa le au taitofitu o le atunuu e tusa ai ma ana taumafaiga sa faapena ona alofaiva. Ua lagalaga finagalo o le atunuu ma ua faapena ona fesiligia ai le tulaga ua i ai le au a le atunuu e pei ona faatusatusa atu i nisi o tausaga ua mavae sa faapena ona tulai mai se tulaga maualuga taumafaiga. Na taumafai atu le tatou polokalame e fesootai atu i le pulega le Afioga Muliagatele Fata Brian Lima, peitai ane e le i maua e le i manuia ia taumafaiga. Ae ua manino mai lava le le maua lea o se avanoa o le tatou au e tusa ai ma faagatama e pei ona taumafai atu e saili ai sona avanoa i le taamilosaga tele a le lalolagi Olympeka lea o lo o faapena ona loloma nei. Ma le tatou tala mulimuli, ua faapena ona lapatai ma tuualalo le Afioga le Faamasino o le Faamasinoga Maualuga e puleai Emperor Roma i le pitolaau ma le Matagaluega o Leoleo i latou o lo o faapena ona galulue mo le vaaiga o le saogalemu ma tulaga e pei ona i ai le fale faamasino i le tulaga pau maualalo i le latou faatinoga. O le aso lea sa faapena ona tuualalo ai le Afioga Fepuleai Emperor Roma i le faatinoga o le Matagaluega a le Malu o le Malo i totonu o le poto faamasino ina ua tulai mai se tasi o vaega sa faapena ona tulai ai le o lo o tuaia ma le o lo o molia i le mataupu i le faamasinoga i le taeao nei, ma savali i fafo e tali ai lana telefoni e ala i se faatonuga na faataga ai e malu a le Malo. Na toe taofia mai le faamasinoga ma toe faafoi mai ai le o lo o tuaia i moliaga o le fasioti tagata ma faapena ona tuuina atu i ai ia le lapifeau lapatai ma fesiligia foi e le faamasinoga le mafuaaga o lona savali ese. E le mafai ona faatagaina lea tulaga o ia o lo o tuaia i le faalavelave ma o lo o faasolo taualumaga a le faamasinoga e patino ia te ia. Peitai ane na ia tuua ma i le potu faamasino ma agai e savali agai i fafo. Peitai na faailoa e le ona ia tuaia sa ia faanoi le tamaitai leoleo po le malu o le Malo mo se faatagaga i lana telefoni na tatala mai ma faapea mai le malu o le Malo e agai i fafo e faatino ai lana telefoni. I le amataga foi o le vaiaso na se i mavae atu nei i taualumaga a le faamasinoga na taofia ai foi ia le faamasinoga e faapena ona agai i tua le Afioga Fepuleai Emperor Roma ma tuuina mai se aveai i malu uma o le Malo i latou o lo o faapena ona galulue i le poto faamasino ina ia agai i tua. Mafua le tulaga o se tulaga sa faapena ona aliae mai totonu o le poto faamasino lea na le taupulea ia amio i latou o lo o faapena ona nofo taofia na faaali totonu o le poto faamasino a o lo o faasolo taualumaga o le faamasinoga.